Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи октябрьла 8, талат бархӀи саби. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъистан Республикала Правительствола Председатель Артем Здуновла бекӀдешлиуб ДАГ министртала кабинетличил ва инвестортачил республикализир пачалихъла ва вегӀдешла бархбаслумачил инвестициябала проектуни детурхахънила масъултас хасбарибси балбуц дураберкӀибсири. Пачалихъла вегӀдешла бархбаслуми ибси саби инвестициябала проектуни дурадуркӀухӀели, кӀелра шалили цагъунти жавабкардеш дихни. Дагъистан Республикала мер-мусаличир ункъли детурхули сари арадеш мяхӀкамбирнила, спортла, туризмала, халкь бекӀахъудиличил гӀеббурцнила ва царалтира проектуни. Республикала предпринимательствола ва инвестициябала масъултазиб бузуси агентствола руководитель ХӀяжи ХӀясановли бурни хӀясибли, нушала республикализи инвесторти битӀикӀес багьандан ва МФЦ-лис юрт тӀашбатахъес хасси хӀянчи дураберкӀибси саби. Илгъуна хӀянчи дураберкӀниличибли инвестициябала 79 вягӀда къулбасдарес имканбакӀили саби. Илкьяйдали инвестортачил къулбасбарибси вягӀда хӀясибли, Буйнакск шагьарлизиб изала белгибируси цаси клиникара тӀашбатурли бирар. Инвестортала кумекличил республикала хан гьундури ремонтдирнила хӀянчи дурадуркӀути сари, бурибсири ХӀяжи ХӀясановли, цалабикибтала гьалав гъайулхъули. ХӀясановли илкьяйдали инвестициябала шайчиб дурабуркӀуси хӀянчиличила ва республикала экономикализи инвестицияби кадирхьутачилара тӀинтӀли буриб. Балбуцла ахирлизиб Артем Здуновли республика экономикалашал гьалабяхӀ аркнилис хасдарибти федеральный ва мерла кьадрила проектуни чебаахъибси заманаличир хъараахъес бекӀхӀебирути, илди проектунас чули жавабкардеш дихути адамти жавабличи битӀакӀили бирниличила бурибсири. Артем Здуновли республикализи башути инвестортас халаси баркалла багьахъур ва чус пачалихъла шайзибад сегъуна-дигара кумек гӀеббаахъили бирниличилара илдази буриб. МахӀячкъала шагьарла бекӀ Салман Дадаевли ДАГ шагьарлантас «Лайикьти шуртӀри» бикӀуси программа хӀясибли шагьарла азбуртазир ремонтла хӀянчи секьяйдали детурхулил ахтарди дураберкӀиб. Дадаев бегӀ гьалав Энгельсла у бихуси кьакьализибси 58-ибил юртла гьалабси азбарлизир детурхути хӀянчи чедаэс вякьунсири. Азбарлизир хӀянчи бара дехӀдихьили сари, чукълуми умудирули, дерубти галгуби урисули, подъездуни ремонтличи хӀядурдирули сари. Салман Дадаев хӀянчизартачил ва азбарлизиб хӀербирути гӀядатла адамтачил ихтилатикӀули калунсири. ГӀур тах шагьарла бекӀ Орджоникидзела уличилси кьакьа чебаэс вякьунсири. Кьакьа бяхӀругси мерличиб мерлабиъни багьандан, ремонтла хӀянчи дурадуркӀес дебали къиянни биалра, подрядчикунани ил кьакьализир дигалли дурхӀнас, дигалли бухънабас гӀяхӀти шуртӀри акӀахъести тяхӀурти даргили сари. Салман Дадаевли сунела архӀяла замана чузиб ремонт дурабуркӀути азбуртазиб хӀербирутази чула пикрумачилара хьарбаибсири. Адамтас дигули сари чула азбуртазир дахъал шинишдешуни диубли, бухънабас скамейкаби кадихьили ва дурхӀни хӀязли биркьести меранира акӀахъубли. Шагьарла бекӀли азбуртазир ва кьакьурбазир ремонтла хӀянчи дурадуркӀухӀели, шагьарлантала лерилра гӀярзъала ва пикруми хӀисаблизи касили дирниличилара бурибсири. Гьаннала замана МахӀячкъалала Кировла районнизи кадурхути урчӀемал азбарлизир илди къулайси агиличи дурчнила хӀянчи жигарли дурадуркӀули сари. Даг МяхӀячкъалала аэропортлизиб «Халкьани-ургабси аэропорт МяхӀячкъала» бикӀуси акционертала обществола генеральный директор Арсен ПирмяхӀяммадовли Свердловскла областьлизивси Дагъистан Республикала вакил ХӀяжи ГӀябдулкеримовличил гьунибаъла дураберкӀиб. Гьунибаъниличир кӀелра шалили МяхӀячкъалализирад Екатеринбурглизи самолетунала архӀяби ибхьнила масъала пикрибарибсири. Гьунибаъниличиб бурибсири, Дагъистайзирад Ураллизи самолетунала архӀяби Екатеринбурглизиб Дагъистайзибадти ва арагӀебли Северный Кавказлизибадти бахъал адамти хӀербирули лебнила анцӀбукь хӀисаблизи касили ибхьути сари или. Камси заманала гӀергъи Дагъистайзирад Кувейтлизи мерличиб дурайуси берк-бержла продукция бурхес бехӀбирхьур. Республикали Кувейтлизи АПК-ли башахъуси продукция, биринж, цӀедешлизирад дарибти сокани, илкьяйдали набт адилтӀнилизи пайдалабируси оборудование ва техника бархьили бирар. Кувейтлизи илкьяйдали Къизларла электромеханический заводли, ХӀяжиевла уличилси заводли ва МяхӀячкъалала заводунани хӀядурбарибси техникара бурхьуси саби. Хайдакьла лугъатла мез арагӀерли даргала царалти районтала мезаназирад гӀяхӀцадла декӀардулхъути сари. Хайдакьла районна цацадехӀ лугъатунала мезла мягӀна багьес, гьайгьайрагу, гьарил дарганни хӀебала, дебали къиянти лугъатуни лер. ВегӀлара даргала поэтесса, дарган мезла дурсри кадирхьуси учительница Хадижат ХӀябибовани гьанмушибси районна Жавгъатла шилизибси урга даражала школализиб бучӀути дурхӀни литературала мезли гъайбикӀахъес ва районнизир детурхути нешла мезанала олимпиадабачир цаибти мерани сархахъес бурсибирули сари. ХӀера, се бурулил Хадижатли сунени дурхӀнас кадирхьути дурсрачила. Дарган мез нушаб дебали къиянти мез сари, нушаб хайдакьантас къиянти мез сари илди. СенкӀун дахъалти жуз кьяпӀбара или хьали дурхӀнази, яра тетрадь абхьа или хьали дурхӀнани хӀергъули хӀеркабикӀар. Се рикӀули, се рикӀули цализи ца хьарбиули. Ну дарсучир гъайрикӀус дарган литературный мезли. СенкӀун илди дарган литературный мез дагьахъес, гӀур хӀергъуси бурис нушала мезлира, хӀергъуси урус мезлира бурис, амма имцӀали дарган мезли гъайкарикӀус. Гьанна сягӀятунира нушала камдиубли сари, кӀиибил программаличи шуркабухъи саби хайдакьанти. Ит гьаларван дагьахъес дарган мез вирули ахӀен. Илдас дебали дигахъу кружокуни дирути сари. Кружокуназир имцӀали дигахъен, руркъен дарган мез, фольклор, выразительное чтение, саркъахъили бучӀни. Гьар секӀал илдази се дирули гӀяхӀли дигахъу, дуцӀбикӀули башра башар. Дила бетхӀерули биалра бурасли, гьуя бетхӀерули кабикӀар. Дигахъу, цайна илгъуна нуни иштяхӀ имцӀабарести тяхӀуртаир къяйцӀрикӀус. Олимпиадабачи бикухӀелира, гьар дус дила дурхӀнани цаибти, кӀиибти, хӀябъибти мерани хӀедиалли хьарбаая, ишара рашусира, гӀур саркъахъили бучӀнила бикути саби нуни ишабра, конференциябачи рашусира ишар. Дарган мезла учительтасра, бучӀантасра классла дурабируси хӀянчиличила жузра дураира. Ишдала дурабад докладуни кадра кадяхъиб общий жузлизи. Дарган мезличи халаси пикри бяхӀчиули рирусира ну, илди детхӀехъахъес. Баркалла, Хадижат, даргала литературала мез дагьахъес халаси хӀянчи дурабуркӀнилис. Арадешра, сархибдешунира дираб хӀела гӀямрулизир ва бузерилизир. ГӀергъити хабурти даимдирулра. Гьанна нушала ва дурала улкназирти багьахънибачира лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путинни дуги Белоруссияла президент Александр Лукашенкочил телефоннизибад ихтилат бариб. Чула ихтилатла дазурбазир илдани кӀелра пачалихъуни-ургаб союз акӀахъубла вягӀдабихьунна 20 дус дикниличил дархдасахъи хӀядурдирути документуни къулбасдирнила планти пикридарибтири. Путинни ва Лукашенкони улкни-ургарти экономикала, культурала, багьудила, спортла ва царалтира кьялабазирти масъултачилара гъай ахъдуцибтири. Даг Сербияла президент Александр Вучичли Россияла президент Владимир Путинничи телефоннизирад зянкъдяхъиб ва бегӀ гьалаб Вучичли Россияла президент сай акӀубси бархӀиличил мубараквариб. Сербияла президентла администрацияли балахъни хӀясибли, Вучичли ва Владимир Путинни Косовола ва Метохила черкад чула пикруми дурибтири ва ишдус ахирличи бикайчи саби гьунибаэс вягӀдалабиублира саби. Владимир Путинни буриб, Сербия къиянси агилизиб саби ва Россия хӀядурли саби Сербиялис кумекбарес, балахъули саби Вучичла пресс-секретарьли. Вучичли Путиннис Россияла Сербияла ургарти бархбаслуми гьаладяхӀ дашахънилизи халаси пай кабирхьнилис ва Сербияла арагӀебдеш гӀеббурцнилис баркаллара балахъули сай. ДАГ Россияла президент Владимир Путинни Москвализиб дурабуркӀуси медицинала организацияла съездла бутӀакьянчибачи мубаракла телеграмма бархьили сай. Балбуцличи цалабикибтала гьалав телеграмма белчӀун Россияла Федерацияла жамигӀятла проектунала масъултазиб бузуси управлениела начальник Сергей Новиковли. Миллатла медицинала палата акӀахъубхӀейчирад илини адамтала арадеш мяхӀкамбирнилизиб, адамтала гӀямрула даража ахъбурцнилизиб ва адамтани арати дахъал дусми дуркӀнилизиб бузули жигарчебси хӀянчи дурабуркӀули саби. Гьайгьай, хӀушала пикрила дайлар сари Россияла законти таманни хӀядурти дирнила, багьудичебти тухтурти хӀядурбирнила ва медицинала кьялилизир гьаркья технологияби дузес иънила масъулти. ХӀушала лерилра тӀалабуни дархьти ва медицинала кьялилизиб пачалихъли дурабуркӀуси политикаличил дархдасунти масъулти сари. ХӀушала гьамадли ахӀенси бузерилизир сархибдешуни дулгулра, белкӀири Россияла президентла мубаракла телеграммализи. Россияла дурала къуллукъунала министр Сергей Лавровли даг Иракьлизи бузерила архӀя дураберкӀибсири. Даг Багъдадлизир Лавровли «Сирия жагӀял» викӀуси Сирияла правительстволичи къаршиси хӀяракатла гьавкьяна АхӀмад Жарбичил Сириялизибси аги даршули гьунчибуршнила черкад ихтилатуни дурадеркӀиб. Илдани Сочилизиб кьабулбарибси Сирияла миллатла конгрессла хӀукмурти гӀямрулизир дурадуркӀнила тяхӀурти пикридариб. Россияла МИД-ла бекӀли буриб, Россия Сирияла абзурдеш ва хъархӀерагардеш гӀевли бузули биъниличила. Сергей Лавровли гӀурра бурибсири, Сириялизирти Россияла гӀяскуртани гӀядатла адамтас урехи хӀебиахъес къуллукъбируси саби ва илди Сириялизир диахъес ООН-низи кадурхути пачалихъунани ихтияр барибси саби или. Сергей Лавровли даг Иракьлизи дураберкӀибси бузерила архӀяла дазурбазиб Курдиста тахшар Эрбиллизиб Курдиста автономный районна президентли узули калунси Масуд Барзанничил гьунибаъла дураберкӀиб. ИшбархӀи Сергей Лавровли Иракьла пачалихъли сунечи бяхъути цаибти бургачилра ихтилатуни дурадеркӀили сари. ИшбархӀи Иракьлизир Россияла бизнесментани Иракьла баркьудила адамтачил вягӀдурти къулбасдирнила балбуцра дураберкӀили бирар. АлхӀят бархӀи Америкала президент Дональд Трампли Турцияла президент Реджеп Эрдоганничил телефонна бархбасличил ихтилат дураберкӀибсири. Экспертунани балахъни хӀясибли, илдала ихтилат Турцияли Сирияла мер-мусаличир вайнукьаби агарбирниличи дяхӀчиаибти дявила операцияби дурадуркӀнила план пикрибарнилис хасбарибсири. Гьалаб Реджеп Эрдоганни багьахъурсири, Турцияли Сирияла северла мер-мусаличиб дурабуркӀуси дявила операция Турцияла Сирияличилси дазу курданазибад азадбатнилис хасбарибси саби ва илди мер-муса Турцияла дазуличиб урехи хӀебирахънилис ва илар Сирияла гӀяскурти мерладирнилис хасдарибти сари или. Трампли ва Эрдоганни ихтилат барили гӀергъи, Вашингтонни багьахъур, Америкала гӀяскуртани Сирияла северла мер-мусаличир Турцияли дурадуркӀути дявила операциябазир бутӀакьяндеш хӀедирниличила. Америкали илкьяйдали балахъули саби, Сириялизир дурадуркӀути дявила операциябала дазурбазир Америкала гӀяскуртас зарал биалли, Турцияла экономикалис чули халаси зарал биахъубли бирар или. Южный Курилла районна администрацияли балахъули саби, Япониялизибад Россиялизи лябкьуси туристунала цаибси кьукьялис Кунашир ва Итуруп островтачи архӀя дурабуркӀули, чули хасси программа хӀядурбарили биъниличила. Япониялизибадти гӀяхӀли островтачир лерти православиела киласабази ва музейтази букили бирар, дуцӀарти шин лерти шуруби чедиахъу ва машгьурти сарти ЦӀуба шурмачира илди аркути саби. Октябрьла 11-личибад 16-личи бикайчи Япониялизибад бакӀибси туристунала 50 адамлизибад цалабикибси цаибси кьукьяли Итуруп ва Кунашир островтачиб шел бархӀила замана буркӀу. ХӀуша лехӀдизурра гӀергъити хабуртачи.